عمالين ناكل سيوس فان في بالي بشحكي بسوريا حتى اوه لحكي العربي قريب لكم والدنيا خلينا ناخذ خلينا نقلب السيرش رغم اني عندنا ضيوف فرنسيس بيان سور جو رابيل كون دي زانفيتي كي سون لا اي كي فودري بيان كومبروندر ان بيتي بو سكي سدي مي بون مش مشكل نعرف انتم وقت اللي نحكيو بالدرجه نحسوا بحكم امبليكي اكثر وهذا كان يحشنا بيه ميساج باش يبالون يتو بعد نفسروا له اللي قلنا الكل بالنسبة ليوسف بي برشا حط الأمور في إطارها بالكدا بدينا وبداوا جماعة كم صح عملوا مع مجهود كبير بداوا من الماضي وماشيين للمستقبل معناها أن أكس تومبوغيل أسهل حاجة هي أون جينيرال بداوا كيك مي صحيح اللي وقت اللي نحكيو على السلوغان تاع تيديك سونسي اللي هي reshaping society كيفاش نعاودوا نخمموا في المجتمع نتاعنا نستعملوا حاجة في الفلسفة مهمة برشا يقول لك تابل غاز فسخ وعاود من جديد خاطر كي تحاول تبني على اسس قديمه ديما سي ان كومبرومي ديما حاجه بين البنين وعمرها لا تكون صحيحه بالكدا بون يوسف عبر على بعض الاراء الخاصه بالنسبه لي العلاقه مع فرنسا والاستعمار والافكار اللي وراها هذايا بون فما حاجات نجم نوافقوا عليها فما حاجات نجم واحد يكون عنده اراء مختلفه عليها على خاطر تقريبا التونسي كان فما حاجه واحده برك تعبر على التونس الكل اللي احنا خليط مش نورمال وفين تمشي في اي بلد بالعالم يقول لك تجي من مصنوع انت مش ماكش نورمال شويه من هنا شويه من فرنسا شويه من الانجليز عندك البلاد نتاع تونس اللي هي تري تري معناها ميديتيرانيان وعندك كيف كيف كل الضحكه وكل لوفيرتير والانفتاح نتاع الشرقي اللي ما تلقاوش بلايص اخرين دونك هذوما الكل خليط تونسي وان شاء الله هذا يكون الباز ولا الحجره الاولى نتاع تونس نتاع غدوة بون ما نكثروش منها تونس نتاع غدوة بدات عندها مدة طويلة لكن على الأقل نكملوا به ونقصوا الخلل بالنسبة للريشيبين سوسايتي دونك بدينا بالماضي نغزو للماضي نعرفوا أكثر نتعلموا نصلحوا نزيدوا نكتشفوا باش نجموا نعرفوا شنو باش نعملوا غدوة المستقبل يناديلك باش خلصوني بقى جماعة تيليكوم مش مقبل لكن المستقبل حاجة مهمة برشا برشا وباش نفهموا المستقبل فما نذكر يذكر بالخير واحد كان كنت نخدم معاه قبل خاطر ما خدمش كان في اختصاصي انا كنت نخدم في بوات بترولير لازم انا نروح حيط مازال وفي البوات هذيا كان عندي عرف ياسر تحفون عرف يقول لي يا طارق نقول لك حاجه كان نهار من النهارات في البلاد هذيا يعملوا جامعات يقراوا فيها الانفورماتيك ويعرفوا بالحق يستغلوها نهار البلاد تبدل قال لك نمشي برا كل شيء بالانفورماتيك ونقول له اعمل لي قهوه ينزل على بطنه هو يقول بطنه نقول له كذا يا خويا علاش في تونس ديما الانفورماتيك تقعد كانها فانتازم كانها حاجه نقراها وما نستعملهاش كانها بعيده عليا لازم الانفورماتيك تكون قريبه مني تقريبا جماعه لونسي لي زونسيان خاطر ما عادش لو دوما اي با باش تنجموا تخلقوا ان شاء الله تخلقوا تونس من النوع هذا اللي الانفورماتيك تكون بارتي انتيغرونت من حياتنا من البوليتيك نتاعنا من الباكت سوسيال نتاعنا لوبن جوف سمعتوا بيه برشا تقريبا البلاد الكاملة اللي مسيرة عن طريق العلاقات وعن طريق الشبكات الأوبن سورس اللي هي السبرينت على الانترنت كل شيء جراتوي كل شيء مفتوح كل شيء الإنسان يحسن فيه يبقى فهم عبيد الدفع عليه في تونس منهم سي دونك محمد سعيد الورغي مرحبوا به شي زيت بالنوت تعالوا شوفوا تعملوا هكا للجماعة الآخرين بعد ولا لا سي محمد سعيد الورغي ما نقدموهوش دي اف سي ا ابوس ديجيتال فري سوفت وير اسوسيشن اسوسيشن دو دي بروفيسيونيل دو لوبن سورس نخليوه يقدم لكم اليوم دونك النظرة المستقبلية l'open source éventuellement sur les données publiques en
l'Assemblée nationale pour essayer d'avoir une ouverture des débats, mais ce n'est qu'un premier pas parce que les choses sont assez compliquées et j'espère que l'on va quand même faire le nécessaire pour construire suffisamment l'ouverture. Des chiffres que j'ai sur ce premier slide indiquent qu'il y a énormément de personnes dans le monde qui utilisent Internet, 2 milliards à peu près 400 millions de Chinois, il ne faut pas l'oublier. Si vous regardez le contenu, c'est 25 à peu près pour cent en anglais, à peu près 20% en chinois, mais en arabe 3%, en français c'est 3% également. Sur les données chiffrées, bon, j'ai pas voulu faire une animation, mais quand on me dit il y a quelques pétaoctets que l'on manipule tous les mois chez Google, je sais même pas ce que c'est le péta, moi je me suis arrêté à giga, c'est trop compliqué tout cela. Ça fait à peu près 5 ans par homme, 5 ans par homme en continu de lecture. Donc vous voyez bien, sur les 7 milliards de personnes, 5 ans en continu, on lit uniquement ce qu'il y a sur Internet aujourd'hui. Donc c'est impossible de traiter complètement les informations que l'on a, sauf si on a 15 000 vies, a priori. Donc, en 60 minutes, il y a 600 vidéos qui sont uploadées. Les chiffres sont énormes. Et aujourd'hui, a priori, du moins pour les 2 milliards d'utilisateurs de l'Internet, on ne vit plus sans lecture, sans ajout de nouvelles informations, données, etc. Et ça devient plus qu'une nécessité pour nous. Donc il viendra certainement d'autres populations, d'autres personnes, qui s'ajouteront sur à peu près le milliard d'utilisateurs de Facebook dans tout. Donc vous voyez bien que l'information elle est plus qu'importante aujourd'hui dans notre vie. Conséquence de quoi, il faudra peut-être avec ça essayer de faire quelque chose. J'ai marqué TIC et 6A pour les offrir à tout le monde. Et les A, ils sont juste à côté. C'est du contenu informationnel, éventuellement, ou un peu plus travaillé, donc des données, n'importe où, n'importe quand, pour n'importe qui, par n'importe quel moyen. Et j'ai ajouté un autre A qui semble être un peu bizarre, qui est un coût abordable. Donc si on arrive à faire des tics, un moyen abordable que l'on pourrait n'importe qui, alors c'est tout le monde sans regarder ni son sexe, ni sa couleur de peau, ni sa religion, etc. Donc partout, ça peut être restreint à la République tunisienne, donc pour les données publiques par exemple. Par n'importe quel moyen, ça veut dire s'il a internet c'est tant mieux, s'il n'a pas internet et il a un téléphone c'est tant mieux, ça marche aussi bien. Et donc, à ces données-là, ils pourraient accéder à partir de n'importe quel point et à partir de n'importe quelle heure. C'est de l'ubiquité, c'est ce que l'on désirait trouver. Malheureusement, si on ne va pas sur l'autre élément, à savoir le free, le libre et l'open source, oui, il pourrait y avoir des informations. Mais l'accessibilité à celle-ci resterait assez restreinte. Cela veut dire que parce que c'est en format, je ne sais pas quoi, un TOCX par exemple, comment faire pour pouvoir la lire sur mon iPad. Enfin, c'est des éléments-là qui font qu'il faudra certainement réfléchir sur ce que nous a amené cette idée qui est l'open source de façon générique. Ajouter à cela, et pour être un peu plus précis, les libertés que l'on pourrait avoir sur la manipulation initialement du code source, des logiciels, mais pour n'importe quel contenu. Vous voyez bien que sur la figure qui est juste au milieu, que ce que l'on prône, c'est un existant aujourd'hui.
À la rigueur, si vous regardez la liste des Apple quelque chose, vous arrivez du tout et du n'importe quoi. Du n'importe quoi, je dirais entre guillemets, du n'importe quoi, de l'Open Sky, pour prendre un exemple. Mais derrière cela, il faudra réfléchir pourquoi on dit Open Sky, pourquoi il y a ces, on parle de Open Data, pourquoi on parle de Open Hardware, pourquoi on, etc. Donc, la philosophie Open, la philosophie du livre, la philosophie du open source, elle est importante pour pouvoir maîtriser un tout petit peu ce que je disais tout à l'heure, tirer le ciseau. Si vous n'avez pas un esprit ouvert, certainement, je m'adresse là peut-être à ceux qui gouvernent, comment faire pour que l'on puisse avoir de l'open source? Par rapport à ce que l'on désire, du moins le groupe OpenGov Tunisie, comment pourrais-je avoir de l'information qui des données publiques, qui normalement le citoyen a payé pour qu'elle puisse être produite, être traitée et normalement être à sa disposition. On n'a jamais vu en Tunisie, du moins pour les rapports des divers comités, conseils constitutionnels, etc. On sait qu'il y a, pour prendre un exemple, sur le journal officiel, fin de chaque année, bon voilà, c'est tel ministère, il va devoir dépenser en budget d'investissement tel somme. Donc ça, on l'a. Mais comment ça a été consommé? Ça, on l'a pas. Pourtant, cette information, elle est disponible quelque part. Donc, il est sûr que pour arriver à avoir de l'open source, du libre, du free, en ce qui concerne des données de ce genre-là, il faudra que les gens qui les manipulent, qui les traitent, qui les organisent, aient une ouverture sur l'esprit pour pouvoir avancer, sinon ça serait très compliqué. Pourquoi de l'open source? Tout à l'heure ça a été dit, moi j'ai repris que quatre éléments, à savoir le partage, la diffusion, l'appropriation et la participation, et j'ai ajouté, j'ai réfléchi un tout petit peu, et j'ai ajouté innovation. Je vais vous donner un exemple assez bâtard pour comprendre que effectivement, ça pourrait donner lieu à de l'innovation. Si vous savez comment il est fait un crayon à papier, et si vous savez comment elle est faite une gomme, vous mettez une matrice, vous mettez sur la colonne crayon à papier, et en ligne gomme, et vous avez une croix entre la matrice et, enfin, dans cette matrice, dans la ligne et colonne indiquée, et vous avez une innovation, et un crayon à gomme, avec la petite gomme derrière. Donc ça, c'est l'innovation. Je sais comment il fait ce produit-là, je sais, il est open source, je sais comment c'est fait une gomme, et en réfléchissant un tout petit peu, donc j'ai une matrice avec plein de produits à droite, et plein de produits à gauche, je les croise, j'ai une innovation. Si vous avez des trucs fermés, la compréhension de la chose ne pourrait pas éventuellement vous mener à produire réellement de l'innovation. Vous pouvez avoir de la bonne idée, mais comment faire pour arriver à produire cette nouveauté, ça serait compliqué. Réellement. Je reviens sur les éléments qui sont les données gouvernementales. Je ne veux pas parler complètement des choses qui sont al-hawkama, comme on en parle, l'open-gov, parce que c'est trop compliqué. Nous sommes en reconstruction du pays, a priori, après ce qui s'est passé. Je pense que les choses, on parle de démocratie, on demande à ce que notre pays soit une mise en place de la démocratie, c'est un truc très fumeux. Moi, je pense qu'il faudra aller pas à pas, parce que la démocratie, pour moi, ça se construit par traces,
jusqu'à un de ces quatre où ils vont avoir faim de nouveau, ils vont gueuler, c'est les émeutes, éventuellement une révolution, et voilà que l'on change les politiciens par d'autres, donc d'autres gouvernent, et le cycle de nouveau est là, et entre-temps, qu'est-ce qu'on en a gagné? On a gagné une petite stress au niveau de la démocratie. Donc si on a ça en arrière-plan, je pense que ce qu'il faudra faire aujourd'hui, c'est essayer de faire pression sur ceux qui nous gouvernent pour avoir un peu plus d'informations sur les données que l'on est en train de manipuler, que ce soit des données ou que ce soit financières, parce que ce qui me gêne aujourd'hui, c'est que l'on ne sait pas grand-chose sur la dette publique. Et donc si on a une petite transparence sur cet axe-là, si on a une petite transparence sur les moyens qui sont mis en œuvre et comment ils sont utilisés, ça serait un premier pas et un pas quand même intéressant. Donc, on voudrait avoir que l'open access sur les données publiques. On ne va pas les manipuler pour le moment. C'est ce que je désire. Bien entendu, lorsque l'on est en train de parler de l'open source, de l'open core, de l'open data, de l'open tout ça, il faudra aller vers le deuxième pas, à savoir mettre en place de la collaboration entre plusieurs personnes pour pouvoir avancer, construire le thème de votre TEDx aujourd'hui. Donc, la nouvelle société, comment elle va devoir être brique par brique, que l'on va devoir mettre correctement pour pouvoir avancer. Et donc, il y a beaucoup d'éléments sur lesquels on peut réfléchir sur la technologie. On parle de plus en plus de cloud, on ne sait même pas ce que ça veut dire, les données privées sur le cloud, du moins le cloud ouvert, non pas le cloud privé des entreprises. La fin du temps, on part. Je sais que là, comme c'est pas allumé, donc je ne sais pas. D'accord. Donc, peut-être qu'il faudra essayer, parce que quand on dit on veut avoir un accès ouvert sur les données gouvernementales, il faut bien que l'on puisse éventuellement les aider pour mettre en place de la technologie qui pourrait servir à avoir un accès éventuellement gratuit, ou du moins à coût très raisonnable pour n'importe quel Tunisien. Et donc, il faudra des communautés pour travailler la partie technique, des communautés pour influencer les gens qui sont au pouvoir. Bon, on a un premier jet aujourd'hui, l'équipe qui a essayé de distribuer une petite affichette avec Helvel, bon, 147 voix sur 156 là, de ce jour-là, qui ont été d'accord pour que l'on puisse ouvrir. On peut avoir une vision au moins de ce qui se passe au niveau des comités et au niveau de l'Assemblée nationale, mais ce n'est qu'un début. Donc il faudra continuer. Donc les communautés sont importantes. Et votre engagement aujourd'hui pour pouvoir faire ce TEDx, ce n'est qu'une vision des choses, ce n'est qu'un début de quelque chose. Il faudra continuer, il faudra aller dans un sens où alors ça marche plus. Voilà. Où il faudra pouvoir construire la Tunisie de demain. Donc il faudra mettre en place des stratégies, des programmes d'action. Il faudra avoir une vision. Enfin, je dis peut-être qu'il y a du long terme, mais également du très court terme. Du très court terme, j'ai marqué 2014. Parce que de deux choses, l'une, soit ça passe, soit ça casse, 2014 pour moi. C'est des prédictions, mais si ça passe, ça veut dire qu'il y a certainement beaucoup de personnes qui, avec une communauté, ils ont essayé de pousser les choses dans le bon sens. Sur le slide qui est là, sur les 4 minutes qui
marqué 931. Ma femme m'a demandé, mais c'est quoi ce 931 sur un chemin qui va vers la Tunisie profonde, peut-être. Je ne suis pas très bon en copier-coller. Bon. Mais l'idée est la suivante. 9 idées fumeuses, s'il vous plaît, chacun de vous. N'importe quoi comme idée. J'en ai une qui est dans ce sens-là. Par exemple, faire de la Tunisie le pays, je vais marquer entre parenthèses, pour les produits pharmaceutiques. Donc la Tunisie, elle devient quoi? Elle deviendra une plaque tournante pour des drogues douces, mais production pour les pharmacies, j'ai bien dit. Donc une idée fumeuse, pourquoi pas? Ça pourra apporter beaucoup d'argent. On a des chômeurs, peut-être qu'ils vont travailler ça. On a de l'industrie derrière cela, peut-être, je n'en sais rien. Donc pour l'industrie pharmaceutique, cette idée fumeuse peut sembler être intéressante. Bon, supposons que j'en ai 9 comme ça. Je me dis, après tout, il pourrait y en avoir quand même, sur ces 9-là, 3 qui semblent être plus ou moins potentiellement porteuses de quelque chose qui est plus concret que cette idée-là. En réfléchissant un tout petit peu, je me dis, après tout, il n'y a plus de machines de dactylo. Quand je vais chez les policiers pour leur demander quelque chose du style « mon voisin m'a agressé, donc ils vont devoir écrire un PV », donc voilà, ils tapent des caractères sur nous. Mais ça n'existe plus depuis quelques années, et donc on est à fortiori obligé de remplacer les machines à écrire par des ordinateurs. Donc l'idée est quoi? C'est de demander explicitement au ministère de l'Intérieur de recruter, donc je ne sais pas combien de postes de police que l'on a en Tunisie, donc c'est relation avec le citoyen, je ne cherche pas autre chose. Hein. Donc supposons que l'on a 600 postes de police qui restent après les quelques-uns qui ont été brûlés, fois 3 personnes techniciens supérieurs, si elle est potentiellement bancable, donc on y va. Mais il faudra que l'on essaye de faire ceci. Comme je ne peux pas être sûr d'y aller tout seul et que je réussisse tout seul, il faudra 1 plus 1 égale à 10. En informatique, vous savez tous que c'est égal à 10. Pour les autres, il faudra que ce soit un peu plus que 10. Ne faisant pas les choses arborescentes, il faudra cotiser 120 dirhams et ramener 2 copains, chacun cotisant à droite et à gauche 120 dinars, etc. L'arnaque tourne depuis quelques mois sur Internet. Mais non, suffisamment de personnes, une personne avec vous, qui elle-même va faire la même chose, essayer de ramener une seule personne qui se dit que l'idée en question, elle est très très bonne, et donc il faudra la concrétiser. Si on arrive à faire 1 plus 1, c'est largement suffisant pour pouvoir avancer sur des vrais projets, sur des vraies actions. Et donc c'est ça l'idée. Et donc à partir de ce moment-là, si vous avez compris que si vous avez 9 idées bizarroïdes sur l'open source, sur l'open gov, l'open ce que vous voulez, à la rigueur, moi je préfère que ce soit des éléments ouverts, que vous trouvez sur ces 9 idées, 3 qui semblent être potentiellement bancables, prenez-en une, foncez-y, trouvez quelqu'un avec